Bang, assalamualaikum. Bang. Kalau sabun ya, kita gagah muko kok. Jungkik elek. Eh, mati lo, Mak. Eh, payah lo tak jual, Mak. Ini kali lo, Mak. Eh, mamak, eh. Widiu! Mangot ni, mangot. Mangot, Bang. Oi, apo? Alah, muka kau payah bana dari tadi, ah. Alah. Muko. Oi, jerawek sudah lah. Kau pai bacewek, dak ado cewek nan nio lo. Kau pai ka ma kau? Cewek, eh? Ni masang ubek muko kau. Ha? Dak kan gabu doh. Dak iyo lah. Dak gabu doh. Licin ko mangot ni mah. Dak mangot, mangalo bang, kau rusuh. Ah, kaba ni kau? Tapi bacewek sana. Pai bacewek? Iyo. Ma bacewek? Lain bacewek duo urang. Duo urang, mobil bancak. Muko meriko baliak caro kambo, malu ado mboknyo. Itu jerawek banyak nah, dah. Lah pakai ubek kau dah. Dak gabu doh. Iko ubek aku, ubek si Nyonyong ko mah. Tu di ma bali ubek yang biaso, eh? Ah, itu, ado kenalan. Eh, campak situ lah, campak situ lah. Kok atu di ma kenalan? Ko KTU. Alo KTU, ah. Kartu tukang ubek. Kartu tukang ubek. Ya. Ah, iyolah, iko den telepon, eh, iko. Yo, lagi gini kurang, ah. Lah, mantap, bek. Mantap. Lah, muko lo jerawek sadonyo mah. Lah. Lah. Ang tadi cubo lo. Abang lah kecek mangot tadi. Jan kecek urang nak. Aman, awas. Awas tu muko mangot, Cak. Yo kan salah paham, salah paham. Dah, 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 dah. Cewek lo, ah. Dah lah, cewek lo. Nah, aku teleponnyo yo. Eh. Kopi tadi lamo bana, Mada. Sabanta. Kopi, kopi. Yo. Ah, kopi, eh. Kopi Vietnam lah. Jadi, ini sabanta. Kopi Minang dio. Yo. Kopi, kopi, lamo bana kopi ko, Pak. Ah, kacau bana. Ko bali ciek kareh lo angok bagai. Lai kopi Vietnam. Kopi Vietnam ado, ado. Ado doh. Kopi hitam tu ado. Nan ado, ado. Nan ado lah. Mana berang lo? Buliah pakai bulu deh, Pak. Garam apa situ? Garam. Yo. Astagfirullah. Ah, ada. Iyo mah tukang ubek tadi ko. Lamo dah manunggu ka ado kopi, ndak tibo-tibo doh. A few moments later. Assalamualaikum. Eh, waalaikumsalam. Lagi mangan? Udah, udah yang jadi dukun patang ko. Tukang ubek lah kini, leh. Ayo, duduk, duduk, duduk. Minum lah. Jadilah. Ndak, aia kareh ciek. Yo, sabanta. Pakai plastik. Pakai plastik, pakai kempet. Ah, kareh tu. Aia kareh lah. Ado sabanta deh. Yo, yo, yo. Oh, jadi dah. Nan apo tu? Iyo dah. Yang tukang ubeknyo apo ni kau nak patang? Batua, batua. Ah, jadi mau ubek nak kau dah jua tu nyo? Ah. Muko lah itam-itam sadonyo lah, mah. Yo, mah model cik jawi kanai ujan. Yo, nan iyo cewek tu, lari sadonyo lah, eh. Iyolah, patuik lah. Yo. Wah, ambo nawarkan ubek dari Dah. Mak. Ko dari negara anti Maroko. Anti Maroko ko? Ko negara pendiam. Pendiam apo negara? Swiss. Oh, Swiss. Lambek-lambek dah, aku nak ngarati. Dah, iyo, cari lah ciek-ciek tu. Lumayan cocok beko kan. Ma tahu muko Uda dari yang gagah ko sampai ka buruak. Gagah muko awak tu dah. Iyo, dari yang gagah ko sampai ka buruak. Bayo dah ya. Ha. Ako baa caro pamakaian awak dah ko agak kuniang jangek deh, step mana? Iyo, pokok kan beko dioleskan ka muko Uda. Ko muko nan cakuk-cakuk ko mah. Ha, diakekan anam kali sahari. Anam kali sahari? Ha, iyo. Wih, capek agiah mah. Iyolah, kena tu ndak lah laku ubek. Jangguik ko ndak ado ko? Jangguik mesin bor sajo ko. Mesin bor sajo. Tu baa lo gunonyo tu? Ah, iko untuak apo nyo, ado pangariangannyo kan, alah udah pakai iko ko. Yo. Habis tu kan dicuci. Bae untuak udah iko lah. Bae je ko, bae atau ba? Indak diantak ko ka listrik. Ko listrik ko ado, ko tegangan tinggi, ko se manyentrum. Manyentrum. Tapi dah waktu wek kan. Oh, iyo, manyentrum, ah. Santai dah, santai. Oh, iyo lo, eh. Ambo rumah tangga jangan, Bang. Hah? Ambo rumah tangga jangan. Oh, iyo. Oh, anak kadai, mai kareh ni ko. Ayo, sabanta dah. Oh, bana, oh, ko mandi ubek ko, mah. Dah, urang balanjo lo tadi dah. Aia tadi dah. Kareh, kareh. Oh, iyo dah. Awai ko dah. Kareh dah. Ah, kareh. Gawat tu, Bang. Oh, tadi dah. Yo. Waduh. Kareh. Masuk ya. Wah, iko kareh, eh. Padah. Ah, jadi dah, awak iko se dah. Ah, kalau itu se pakai iko dah, nyo harus pakai iko mah. Pakai iko bara lo main, eh? Main ni cek dompet. Iko se lah dah. Iyo tu pas mah sadang elok mah. Makan nak anam kali sahari nak. Anam kali sahari. Iko cubo rumah. Ayo, ayo lah. Awak rancak. Tadi. Ado pakai asoi ko? Ah, pakai asoi bana, udah anak bujang. Anu lah, awak pakai asoi. Ndak, cek dompet ah. Cek dompet. Masuk meeting tu ka dompet. Ah, dipek elok dompet tu. Tapi STNK samo SIM dak lah lah. BPKB Honda bia dalam. Ah, bia dalam tu. Ah, kok pas cek dompet. Ya dah ya. Si dah ya. Ah, nikmati. Lantak lah cek yatim tu dah. Bang. Kalua lu. Kalua. Iyo, Boy. Gagah muko mah. Ah, Boy. Ah, sampai lah. Oi, ko baa ko? Lah balang ko, Bang. Mantap. Lah samo kudo balang ko, kudo balang mah, hargo e kurang balang, turun hargo e. Balang, balang ko lah mantap. Bacian lah mantap kan? Gagah, Bang. Oh, gagah dah, Bang. Kau nak bapacar wak nio je, Bang, Bang. Gagah dah, Nang. Ah, gagah gagah, Bang. Mantap ubek aja tu. Bakaco. Suana lah, kalau bakaco je lah. Cek entah, cek. Di ma apak e babuko den ko? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makasih banyak saudara dan sanak yang nonton video kami. Sorry terlambat video kami keluar karena mungkin kesibukan dari kami punya saudara. Ko sibuk bacewek, sibuk lalok, ko pengangguran lalok, ko sibuk apa? Karajo, ko sibuk karajo. Itu sanak, ko dapek bantu yo channel kami ko Lado Ijau. Ah. Lado Ijau. Lado Ijau. Lado Ijau. Bantu apa? Bantu like, comment, share, and subscribe. Thank you.